أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Делах кхерийла. واعلموا, шуна дӀахаийла, أن أعظم نعمة ينالها العبد هو هدايته للإيمان. Вайна дӀахаийла, бусалба вежарий, оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашха уггар дезий а сийлахь, оцу АллахӀ Далла уггар ду вай хастам бан безаш хила долуш долу ниӀмат иза ду-кх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай исламехь нисдар, ийманехь вай нисдар. Оцу АллахӀ Дала вай Ша цхьаъ вайтар, цул а доккха ниӀмат дац оцу АллахӀ Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашха. Оцу цхьана ниӀмате хьакъ кхочуш далур доцуш, оццул дика бохк бина вайна сийлахь волчу АллахӀ Дала вай бусалба кхолларна, ай бусалба вежарий. فاسألوا الله أن يحبب إليكم الإيمان. Цундела, бусалба вежарий, аша доьхийла сийлахь волчу АллахӀ Деле, шайна ийман дукха дезар доьхийла аша. Шайн ийманехь шаьш садахар доьхийла аша сийлахь волчу АллахӀ Деле. ويزينه في قلوبكم. И ийман, и Ӏибадат, оцу АллахӀ Далла хьалха хьеставалар, и ша дерриге хаза хила долуш долу Ӏибадаташ шайн даг чохь хьан дезадалийта аьлла, сийлахь волчу АллахӀ Деле доьхийла аша. ويكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان, оцу кеппара, оцу АллахӀ Далла Ӏеса хилар, и АллахӀ Далла ца дезаш хила долуш долу, доккха хила долуш долу куфрал, ширках шаьш Ӏалашде бохуш, сийлахь волчу АллахӀ Деле доьхийла аша. إن الإيمان, баккъала ийман боху хӀун ду аьлчи, и ийман хьо диллина вацахь, хьакъ ма-дду хьо и диллина вацахь, хьан ислам кхочуш ца хуьлуш. И ийман аьлча, оцу чу догӀуш вуно дукха хӀуманаш долуш. Вай шина шарахь герга де ийман декъош дуьйцуш хутбанаш дина вай, бусалба вежарий. Ийман бохучун доккха маьӀна ду. И ийман боху доцца аьлла хьалаьцча, хӀун ду те? الإيمان ليس بالتمني ولا بالتحلي. И ийман дац хьуна, ахь сатийсарций а хуьлуш дац хьуна иза. Я духарш ду хьо кечвелчий а, я ахь даккхий къамелаш дичий хуьлуш дац хьуна ийман. ولكنه ما وقر في القلب وصدقته الأعمال. Делахь ду хьуна ийман, хьан даг чохь сецнарг, оцу хьан даг чохь АллахӀ Дела везар делахь, оцу хьан даг чохь Делан элча везар делахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайна дезачул а Дала, Делан элчано бохург хьалха даьккхина, иштта ойланца царна хьан даг чохь хьан валахь, цул тӀаьхьа оцу даг чохь хьан диллина хила долуш долу ийман дӀадаьллачул тӀаьхьа, ахь лелош хила долуш долу хӀумано, ахь дуьйцуш хила долуш долчу хӀумано и ийман бакъдеш делахь, иза ду хьуна и ийман. Багахь со ислам дин ву, со бусалба динехь ву, со ийман дин ву бахарх кхачо яц. ХӀунда аьлча и ийман хӀун ду? قول باللسان, маттаца ахь алар ду хьуна, واعتقاد بالقلب, оцу маттаца ахь олуш хила долуш долу, и ла илаха иллаллах Мухьаммадун расулуллах бохуш хила долуш долу, и шахӀадат, оцунах хьайн дагца хьо тешаш хилар ду хьуна. Цул тӀаьхьа кхоалгӀаниг, وعمل بالجوارح, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хьайна тӀедехкина хила долуш долу важибаташ, де аьлла хила долуш долу амраш кхочушдар ду хьуна, Ӏаддита аьлла хила долуш долу белхаш Ӏаддитар ду хьуна. يزيد بالطاعة, ийман муха ду аьлчи, ахь Далла Ӏибадат дарций, ахь Дела хьехаварций, ахь дика белхаш дарций хьан ийман садолуш ду хьуна, وينقص بالمعصية, амма Ӏесамаш ахь леладарций, маттаций, хьайн дегӀан меженашций Дела реза воцурш ахь лелийчи, оцунна царний ийман оьшуш ду хьуна. له أركان ستة, оцу ийманан ялх рукн ю-кх, ялх богӀам бу цуьнан, и хӀун ду те аьлча, الإيمان بالله, оцу АллахӀ Делах хьо тешар ду хьуна, وملائكته, оцу АллахӀ Дала кхоьллина и малаикаташ хилар бӀаьрганегӀарто замангахь АллахӀ Далла Ӏеса доцуш, АллахӀ Делан омран муьтӀахь долуша, АллахӀ Дела иштта Цо кхоьллина малаикаташ хилара, оцунна хьо тешар ду хьуна. وكتبه, оцу АллахӀ Дала шен элчанашна диссина хила долуш долу тептаршах хьо тешар ду хьуна. ورسله, оцу АллахӀ Дала бахкийтина хила болуш болу элчанаш, цхьа а юкъара ца воккхуш, цхьатерра уьш бакъбар ахь ду хьуна. واليوم الآخر, кхана догӀучу къематденех и догӀур дуй, хьо юханех гӀаттор вуй, оцу АллахӀ Дала ахь хӀинца дуьнен чохь дина хила долуш долу диканний, гӀонний а хьайна хьесап дийр дуй, хьайн дикий, гӀо дустур дуй хууш. Хьо АллахӀ Далла хьанний, хьуний, Даллий юкъахь цхьа а толмаж воцуш, оцу АллахӀ Дала хьайга жоп доьхур дуй хууш, и къематденах хьо тешар ду хьуна. وبالقدر خيره وشره. Хьуна дезарг делахь, хьуна ца дезарг делахь, мерзаниг делахь, къаьхьаниг делахь а, тӀехӀитталуш хила долуш долу белхаш, и Делан кхелах хьо тешаш хилар ду хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ийман хьокъехь боху: الإيمان بضع وسبعون شعبة. Ийман 70 масех дакъа ду. فأفضلها قول لا إله إلا الله. Оцу декъоша уггар деза дакъа, хьалхара дакъа ла илаха иллаллах ду-кх. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق. Оцу ийман декъоша уггар лахара дакъа, иза новкъахь йолуш йолу хӀума дӀаяккхар ду хьуна. والحياء شعبة من الإيمان. Оцу кеппара, оцу декъоша юкъадогӀуш, эхь бехкалар иза цхьа дакъа ду аьлла-кх вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дела, ийман, ислам тӀеэцна хила болуш болу шен лайшка дуккха а аяташкахь кхайкхам бо Цо. فيأمرهم وينهاهم. Оцу аяташкахь шен лайшка цхьаболу белхаш тӀебохкуш омра до Цо, цхьаболу белхаш ма де бохуш нахьа до Цо. ХӀунда? Цара диллина хила долуш долу иймано Делан омранаш тӀелоцу дела. فالذي يقول باللسان, милла валахь шен маттаца олуш верг, إنه مؤمن, ша ийман диллина ву, ша бусулба ву бохуш, и бохуш и волуш, لكنه لا يفعل ما أمره الله به, делахь а, оцу АллахӀ Дала шена тӀедехкина хила долуш долу амраш и кхочушдеш вацахь, оцу кеппара, оцу АллахӀ Дала ма леладе аьлла хила долуш долу хӀума и лелош и валахь, вала فهو كاذب في دعواه الإيمان. И харц дуьйцуш ву хьуна ша ийман диллина ву бахарехь. ХӀунда аьлча АллахӀ Делах баккъала хьо тешна валахь, баккъала АллахӀ Дела хьо везаш валахь, баккъала иза АллахӀ Дала хьайн къинхетам бан лаьаш хьо валахь, баккъала иза АллахӀ Дала оцу жоьжахатин хьо кӀелхьарваккха, оцу жоьжахатин баккъала билггал хьо тешаш валахь, оцу балхо а Делан омранаш хьо тӀе а озор волу дела. Ай, бусалба вежарий, тахана вайгара яккхий ледарлонаш хӀунда юйла? Тахана вайн юкъахь маларш хӀунда ду? ХӀорда бахош хила йолуш йолу хӀумаш хӀунда ю? Вайн юкъахь зинаш хӀунда ду? И ша дерриге, ай, бусалба вежарий, и АллахӀ Дела хьакъ ма-дду вайна ца вевзина дела. Оцу АллахӀ Дела хьакъ ма-дду вай кхоьруш доцу дела. Оцу АллахӀ Делах вай эхь хеташ доцу дела, и Дела реза воцу, и ирча-м цундела дуьйлуш ду вайгара, ай, бусалба вежарий. Эхь цхьа хӀума лелочу хенахь, и АллахӀ Дела хьайна тӀехӀоьттина вуй хьо хууш валахьара, оцунна хьо билггал тешаш хьо валахь, ахь и дийр ма дац. Масалан, дуьненан хьесап хьалаьций ахь, хьо цхьа хӀума дан гӀерташ ву, хьал ма хьаьжжинехь камера юкъа лаьтташ, леладой вай и хӀума? Лелор ма дац вай иза, хӀунда аьлча гучувер ву хьо. Гучуваьлча хьоьгара цхьамма жоп доьхур ду, я нахала вер ву хьо. Хьан цӀе йовр ю, хьан сий довр ду. Эс камера хӀумма ма яц, АллахӀ Дела, хьо мел къайлаваьлчий а, хьо мел генаваьлчий а, ахь йина хила йолуш йолу ойла а тӀехь дагахь хууш хила волуш волу сийлахь волчу АллахӀ Делах чӀогӀа кхера ма деза вай. И АллахӀ Дела и тӀехӀоьттина хилар цкъа а дицдан ца деза вай. Нагахь санна вай баккъала а ийман диллина далахь а, бусалба нах а, даиманна а и АллахӀ Дела шена тӀехӀоьттина хилар, ша дина хила долуш долу хӀуманна, хӀора хӀуманна а шена хьесап дерг хилар а хууш хила везаш ву иза. Эцунах и тешаш валахь, и хууш и валахь а, и мичча вахчий а, мичча веачий а, цхьатерра АллахӀ Делах кхоьруш хир ву иза, цхьатерра Делан дозанаш лардеш хир ву иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: «ومن الناس», нахах цхьаберш бу-кх аьлла-кх сийлахь волчу АллахӀ Дала, «من يقول», шаьш олу цара, «آمنا بالله», шаьш ийман диллина ду Деле олу цара. «وباليوم الآخر», оцу къематдийнах тешаш ду шаьш, бохуш, шайн маттехула и къамелаш до цхьаболчу наха, боху Дала. «وما هم بمؤمنين», амма уьш ийман диллина ма бац. Ийман диллина а боцуш, и къамелаш деш ма бу уьш. «يخادعون الله», АллахӀ Дела Ӏехо гӀерташ бу уьш. «والذين آمنوا», шаьш тӀе нисбелла хила болуш болу бусалба нах лебеш бу уьш. «وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون». Тилар чохь бу уьш, шаьш лелош дерг хууш бац уьш. АллахӀ Дела Ӏехалур вац царна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ша Ӏехалур вац царна. Ай, бусалба вежарий, и ийман хьакъ ма-дду диллина хила долуш долу ийман, и муха ду аьлча, цо хӀун до аьлча, эцу лайна Дикачу Ӏамалшка озаво цо иза, дикачу Ӏамалшка сутара во цо иза, хаза хила долуш долу гӀиллакхашка озаво цо иза, Дела реза воцу хила долуш долу хӀуманах гена воккху иймано. АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «إنما المؤمنون». Баккъала ийман диллинарш. Баккъала ийман диллинарш. «الذين», уьш бу уьш. Муьлш бу те уьш? «الذين إذا ذكر الله», уьш бу уьш, ша хьахийначу хенахь. АллахӀ Дала боху, АллахӀ Дала боху аьлла, я АллахӀ Дела хьехочу хенахь, «وجلت قلوبهم», шайн дегнаш тохалуш берш бу уьш. И шайн дегнаш кхералуш берш бу уьш. «وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا». АллахӀ Дала Къуръан чохь, хӀай бусалба вежарий, хӀара боху аьллачу хенахь, и Делан къамел шайна цхьамма хьадуьйцучу хенахь, ийманехь сабовлу уьш. И Делан аяташ хазарций, и аяташ мел хеза, и аяташ мел хеза, и Делан къамел шайна мел хеза, ийманехь сабовлу уьш. «وعلى ربهم يتوكلون». Муьлххачу хьолехь а шайн белхаш эцу АллахӀ Далла тӀе, цхьанна эцу АллахӀ Далла тӀе бехкина бу цара, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Баккъала ийман диллина хила болуш болу нах, уьш бу, боху, бусалба вежарий, вай дуй те АллахӀ Дела хьахийначу хенахь дегнаш тохалуш дерш? Вай дуй те АллахӀ Дела хьахийначу хенахь дегнаш кхералуш? АллахӀ Делан аяташ хезча ийманехь садовлуш вай дуй те? ХӀораммо шен дегӀан хьесап дойла вай. Юха боху АллахӀ Дала, баккъала ийман диллина хила болуш болу нах, церан сипаташ дуьйцуш, ша хьахийначу хенахь дегнаш тохало церан, шен аяташ хезча ийманехь сабовлуш. «الذين يقيمون الصلاة», цул тӀаьхьа АллахӀ Дала кхоалгӀа церан сипат хьадалош, ша тӀедехкина хила долуш долу и фард ламазаш дуьззина кхочуш деш бу уьш. «ومما رزقناهم ينفقون», ша шайна делла хила долуш долу даьхнех сагӀанаш луш бу уьш, боху АллахӀ Дала. Цул тӀаьхьа боху Дала: «أولئك هم المؤمنون حقا». Уьш бу-кх баккъала ийман диллинарш. Со ийман диллина ву бохуш, хьо массо а бӀаьрг Ӏалашбеш хьо вацахь, мотт Ӏалашбеш хьо вацахь, хьарам долчу хьан лег Ӏалашдеш хьо вацахь, хьарам долчу хьайн дегӀан меженаш хьо Ӏалашъеш вацахь, АллахӀ Дала, Делан Элчано Къуръан чохь, суннат чохь билгалдина хила долуш долу, хьарам долуш долу белхаш хьо лелош валахь, ва хьалха ма-аллара, и мича юкъа вогӀу аьлча, и мунафикъ нахана юкъа вогӀу иза. ХӀунда аьлча Дела хьехаво гӀерташ ву иза, бусалба наха хьехаво гӀерташ ву иза. Маттаца цхьаъ дуьйцуш ву иза, кӀел дахьал даг чохь а, дегӀан меженашкахь кхиниг ду цуьнан. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу мунафикъаллех Ӏалаш дойла вай. «والإيمان يصحح الأعمال». Оцу иймано хьан Ӏамал-Ӏибадат цӀандо хьуна. И ийман хьакъ ма ду диллина хилахь, хьакъ ма ду хьо ийман диллина валахь, АллахӀ Дала ахь дина хила долуш долу Ӏамал-Ӏибадат хьоьгара къобалдо, дӀа а оьцу хьуна, мел кӀеззиг и хуьлийла. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «من عمل صالحا». ЦӀена Ӏибадат динарг мила валахь, «من ذكر أو أنثى», стаг хуьлийла иза, зуда хуьлийла иза, «وهو مؤمن», ша хаза ийман дилла ма-дезза ийман диллина а волуш, «فلنحيينه حياة طيبة», ша хаза хила долуш долу дахар лур ма ду цунна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. И хӀун ду те хаза хила долуш долу дахар? القناعة, АллахӀ Дала хьайна деллачунна хьо хастам беш хилар, оцунна хьо тоам беш хилар, الرزق الحلال, хьуна хьанал долуш долу ризкъ АллахӀ Дала далар, الإيمان الصادق, баккъала АллахӀ Дела везарца долуш долу, цӀена хила долуш долу ийман хьуна далари, الحياة في الجنة, даиманна цкъа дӀа а хедар доцуш, ялсаманен чохь хьуна акха дахар хилар, и ду-кх хаза АллахӀ Дала эцу аятан хьахийнарг. «ولنجزينهم بأحسن ما كانوا يعملون». И цӀена Ӏамалш динарг мила валахь а, хьакъ ма ду ша ийман диллина, цо динчул а диканна сов даьккхина, бекхам бийр бу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма бӀаьснехь дерг хьалаьцчи, «لا يقبل مع عدم الإيمان أي عمل مهما كثر», нагахь санна хьакъ ма ду хьо ислам тӀеэцна а вацахь, Делан дазонаш хьо лардеш вацахь, АллахӀ Деле, Делан элча вицвина, Къуръан, суннат букъ тӀехьа а кхоьссина, хьайн дегӀан лаамаш хьалха а баьхна, иблисе хьайн имам вина хьо дӀалелаш валахь, АллахӀ Дала хьоьгара хӀумма къобалдийр долуш дац, АллахӀ Дала хьажадо эцу балхах. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا». Ийман хьакъ ма ду, ийман ца диллинарш, я шайн ийманехь харц лийнарш, я керстанал динарш, я ширк динарш, АллахӀ Дела реза воцуш, АллахӀ Далла дуьхьал бахана хила болуш болу ниш, цара дина хила долуш долу дуьнен чохь Ӏамал-Ӏибадат АллахӀ Дала хӀуфф аьлла, ахь дӀасакхоьссина хила йолуш йолу чан санна, эцу кеппара дойур ду ша, боху, церан Ӏибадат сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цхьа а ял хир яц царна. Цундела, бусалба вежарий, ийман бохуш хила долуш долу хӀума и доккха хӀума ду иза. Ийман диллина хьо вацахь, АллахӀ Дала хьо къобалвийр волуш вац хьуна, хьан ийман хьакъ ма ду, нийса дацахь, тӀаккха АллахӀ Дала хьо къобалвийр волуш вац хьуна. И ийман диллина хила болуш болу нах уьш муьлш бу те аьлча, шайн къовсам хиллачу хенахь Къуръане, суннате боьрзуш бу-кх уьш. Ас суна лаьаш дерг, оха лаьаш дерг, тхан кертахь лаьаш дерг ца бохуш, ас со бохуш хила долуш долу маьӀда а дитина, къовсам хиллий, цхьа хӀумангахь нийсам ца хиллий, Къуръане, суннате боьрзу-кх уьш. Бакъдолуш эцу Къуръане, суннате вирзинарг, цуьнан бакъо карор ма ю, цуьнан эцу верзар бахьанаш АллахӀ Дела реза хир ма ву цунна. Дала Къуръан чохь боху: «إنما كان قول المؤمنين». Баккъала ийман дина хила болуш болчеран къамел дара-кх: «إذا دعوا إلى الله ورسوله», шаьш Деле, Делан элчане а кхайкхича, «ليحكم بينهم», шайн юккъехь кхел ян. Къуръанций, суннатций шайн юккъехь кхел ян шаьш тӀекхайкхинчу хенахь цара олу-кх: «سمعنا وأطعنا». Тхо муьтӀахь ду, тхуна хаза а хезий Делан омра, тхо муьтӀахь ду олу-кх цара. «وأولئك هم المفلحون». Иштта Дала, Делан элчано бохуш хила долуш долчун: «سمعنا وأطعنا», тхуна хези, тхо муьтӀахь хилли аьлла, эца Делан кхелана тӀебирзина хила болуш болу нах, уьш декъала хилла бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «هم المفلحون», декъала хилла бу уьш аьлла. Эцу кеппара керста нах, мунафикъ нах, уьш Делан хьукмах дӀаберза уьш. Дала хӀара ма боху хьоьга аьлча, кхиниг лоьху цо. «ويأبون التحاكم إليهما». Деле, Делан элчане кхел яр еха буха боьрза уьш. АллахӀ Дала церан хьокъехь боху: «وإذا قيل لهم», цаьрга аьлча: «تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول», хьадуьйла, Дала доссийначу Къуръане а, Делан элчан суннатанге хьадуьйла аьлча, «رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا». Ай Мухьаммад, ахь и аьлча хьуна го-кх мунафикъ нах кортош хьийзош, хьох дӀахьийзош го-кх хьуна. АллахӀ Дала Ӏалаш дойла вай эцу балхах. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Дала хӀара ма боху, Делан элчано хӀара ма боху аьллачу хенахь вай дӀатетта йиш ца хилар, аяташа вайна билгалдоху-кх. Вай зама муха зама ю аьлча, ай бусалба вежарий, дукхах болуш болу бусалба нах, царна деза ислам а, ийман а маттаца. Со бусалба ву аьлча, кхачо йо моьтту царна. «فيريدون إيمانا بلا أعمال», царна Ӏамал-Ӏибадат доцуш деза ийман. Ламаз доцуш, я закат доцуш, я хьаьж дехкар доцуш, я сагӀа далар доцуш, иштта ийман деза царна. «بل يريدون إيمانا بلا توحيد ولا عقيدة». Цул совнаха, Делах муха теша веза, шен хуу ойла хила еза, оцуьнций бала а боцуш, иштта хила лаьа цунна, иштта бусалба хир вац. АллахӀ Дела мила ву хаа деза, АллахӀ Дала хьоьгара хӀун лоьху хаа деза, АллахӀ Делаца хьан муха ойла хила еза хаа деза хьуна. Эцу кеппара Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан моццал муьтӀахь хила веза, и муха лара веза, цуьнан дешнаш муха лардан деза, ша дерриге я хьама а дина, ша дерриге хьо кхеттачул тӀаьхьа бен кхочуш хуьлуш дац иза. И ийман муха ду те аьлча, бусалба вежарий, цхьана доккхачу диттах тера ду-кх иза. Цхьа доккха дитт ду, дуккха гаьннаш хуьлу эцу доккхачу дитте. «فكل غصن جزء من الشجرة», вай ма хаьара, и хӀора га а эцу диттех цхьа дакъа ма дай иза. Цундела эцу кеппара бусалба динан ийман дуккха декъош ду, и хӀора дакъа а эцу ийманах цхьа дакъа а долуш. Ахь цхьа га кагйича, и дитт эржа даларх терра, и дитт талхарх терра эцу кеппара, эцу ийманах ахь цхьа хӀума галдаьккхича, и ша дерриге хьан ийман галдоккхуш болх бу иза. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а хила долуш долу ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала а ша везар лойла вайна, шен дозанаш лардинчарах дойла вай, шен элча везачарах дойла вай, шен элчан суннатана тӀаьхьадаьллачарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.